mandibulise kuni bathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizizwe lethu seliphinte lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje baphulaphulisiniphathele ke indaba kakageorge lebese nizamgumla ukugeoge lebes umfana omdala ntookubana ke ngomnye wabadlali babedlala phaa iqela lekhayizetisoekhona ke kwiimpumelelo ke zikastuetbest umfana omdala wazee walisiak Chisu, go engojoyina ok, ke, so, ke imamelod sundowns umfana omdala ukusukela ngoko ku George lebese izinto zakhe zange siphinde ziphinde umfana omdala zange ziphinde zihambe kakuhle baphulaphulngaba siaxo kubasethi ke umfana umfanamdala iinto zakhe zahambe ka kusukea oko ke ahamba phaakuqea ngoko indaba ezivakelayo ngogeorge lebes umfanomala njengokubana ke k kwakha kubana kwezo uzosayinwa ke imoro imoro ka ka Solos Solos ngoba umfana uthatheke trainer pha yimorokaso obaumfanmathate ke isthbelide treinpha ouanmaa mthebisa ke intohke kule sizini zamtyikitya phaa ezincwadini ngoku indaba ke ezithe zaphuma ujeoge lebes umfana omdala ke ingathi ukhalele phaa kwiqela limora kwaswalozi umfana omdala uthi ke xa izithethelela ngomlomo wakhe kudala noko elindile ngoku yabo nto okubana ke isizini zawuqala kho nto ke iphumayo phaa kwizikhuli zeswalozi uthi umfana omdala usamile ke nakutene neswalozi ngoku usajonganana nekamva lakhe usafuna uzikhangalele itima zothi azimanye naye nize nikhumbula elo mfana kwiminyaka yakhe ke iyi-32 ngkuloo nto utisekuthande ukuba nzima ngoba akaloko xa uzothi ke ukula age ka United 32 years be awukayifumana itimu zothe gogo ogogo wawuhleli lonto ukuxelela nje into baphlaphlula into kubana ke umfana omdala igama uvalake libukekela ke gogo lowo ke uGeorge ke lebe esemfana omdala uthi ke imaroka solos ayikambizi futhi ke akhonta ibona isenzo kubana ke ingathi ngamsayini vele nje yasithulela uthi umfana omdala nokho ukutrena nje teamini ke inyanga eyowamele ukhoosha ke sekwazi ukubontwa kubana ke u lo ngile lokubana nanga kusayina okanye engakusayina okanye akubeki sephansi athethe nawo phansi akuhlalise phansi asho ut mfondini ngoku asizukwasta ngokusayina inxaqa ayinobhinose uthi ko George Labia sefort ke enye into afuna iinyathe ndokubana ke akubebenga kainyathele kumcindzu yamali ke neswalo zapho ke mhlambi kaze kuthweke umhlambi ubize kakhulu ka charge kakhulu futhi ke uthi u George Labia ngokubana yena kudala ehlelengena team fort ke nesimo se covid esinyi team ke sesichanile fort ke uthembeka nokgwazi ke ukubiya imali lezi kwiswalo kodwa ke uthi kange bade bofikelela apho isolo zivele nje seyazithulela yasayina abadlali abathile yalungise intoykubaa uzoqala isizin isizini nto ke yayyibhekisa kuye utheni wabona into intoyokubana ke akasafuneki kule tem wabona ukuthi ke makahlehla umvo zihlala phaa kwakhe aqhubeke nozitreinela yedwa umfono omdala deskade afumane ke itim gugeoge le beyesekeloobaphulaphule endifuna ukuthi nani ke ningene nish into yokubana ke nivanjani ke ngezi gango kumfana omdala izinto azim

chule la zona, kwenk la ele zayok, akou chleba bokele.